Mālō. Fakamālō atu kia ʻIfa, kae ʻumaʻā Lesila, ʻa ia pē ki he fāmili, ʻa ia pē ki he tamasiʻi ko ʻIsikeli, ʻa e fakamāfana, pea mo e ʻofa ki he kiʻi kōmiti ʻakapulu ʻa Mataika, kae ʻumaʻā e tamasiʻi ko Leonaitasi Feke, ʻi he houa ko eni. Kole atu, hoko mai ai pē ʻetau tālunga. Kole atu kia Tesei, kae ʻumaʻā Heimuli, pea pehē kia Leimoni. ʻE mou hoko mai he tālunga ko eni. Mālō. ʻAi ke hū mai tālunga ko ia. ʻAsitani. Ko mautolu muʻa ia Tesei. Ko eni? ʻIo. Sai, kiʻi holomui atu ʻa Tesei, kole atu ki he tālunga ko eni ko ʻa Pōhiva, ʻa Sitani Lavemai, ʻa Fisa Fetuʻutaki ʻa e kōmiti ʻakapulu, kae ʻumaʻā siʻono hoa, pehē ki he siʻi fānau, pea mo Pōhiva. Sai, Tamea. Kātaki vavevave pē ʻeku Mālie, mālie. Sai, fakamālō atu kia Pōhiva, kae ʻumaʻā e kau tangata ʻakapulu, ko e fakamolemole atu ko e kiʻi ʻofaina ia pea mei ʻAsitani lave mai, kae ʻumaʻā e hoa, pea pehē ki he fāmili he houa ko eni. Kātaki mai kau fakamāʻopoʻopo, fakamāʻopoʻopo atu ena. Sai, teʻeki ke tau hoko ki he tālunga, ʻoku maʻu ʻi he tēpile he taimi ni ʻa e ʻofa ko e paʻanga ʻe 300 pea mei a ʻUluaki Taliaʻuli. Kole atu ke mou pasipasi mai, meʻa ʻofa ki he kōmiti, kae ʻumaʻā e tālunga ko ē ʻa ʻOfatoa, kae ʻumaʻā siʻene kiʻi fānau, tokoni ki he kōmiti he ʻaho ko eni, pea mo e paʻanga ʻe 700, sēniti ʻe 27. Kātaki pasipasi mai ki ai. Tālunga ko eni ʻoku hoko ko e tālunga eni ʻa Tēsei, kae ʻumaʻā Keneleti, pea mo e fāmili, pea mo e fānau, maʻa ʻena ongo kiʻi tamaiki ko eni ko Heimuli, pea mo Leimoni. Fakamolemole pē, Matanga, tuku mai muʻa kiʻi faingamālie maʻa e finemotuʻa tuʻa ko eni. Ko e tālunga foki eni ʻa ʻeku ongo tamaiki ko eni, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni muʻa, ko Raymond Miss Moa Pamaka hono hingoa. Ko ʻeku tamasiʻi ʻeku tuʻu, ko hono hingoa ko Heimuli Taufa Tom Fapaea Junior. Ko e taimi eni e tālunga e Global Movement, Seli, Saia Piukala, ko e taimi eni ko ʻetau fānau eni. Tama fasi! Ko ena ko e tālunga ena ia e fāmili ko ena. Mālie. Sai, fakamālō atu kia ʻAne pea mo Misi Moapamaka, kae pehē kia Tesei kae ʻumaʻā Kine, kae pehē ki he fānau, ʻa Heimuli, kae ʻumaʻā Leimoni, kae pehē ki he fāmili he houa ko eni. Kātaki mai, fakamāʻopoʻopo atu. Ko e kiʻi meʻa ni maʻu ko mui ko e sila paʻanga 1000 ʻa Leimoni maʻu ʻe toki ʻange pē ki ai ʻe Salesi. Kātaki ʻa Leimoni, fanongo mai, ko e tekiteki hoʻo taʻalunga ko e paʻanga ʻe 1000, ʻa ʻoku toki ʻoatu pē ia kiate koe. Sai, toe ʻa taha ʻoku ʻi ai ʻene taʻalunga. Sai, kole atu kia Paula Matu. Paula Matu. Ko e ʻomai ki ai, ko e ʻomai ki he kōmiti. Sai. Kātaki. Kole mai ʻe he sea kae ʻumaʻā e kōmiti ko eni ʻa e PATOA Global Movement ko eni ke fakahoko leva ʻenau taʻalunga ʻanautolu he taimi ni. Kole atu ki he tā meʻa. ʻAsinate Tuʻakalau, kae ʻumaʻā ʻEimi Paea, ko hoʻomou taimi eni. Tā meʻa. ʻE toe tā haʻatau fasi pe te mou mālōlō ʻa moutolu. Kae kole ke fakahoko atu e kiʻi taʻalunga ko eni. ʻOku ʻi ai e pale ʻe ua naʻe ngalo ke foaki he ʻosi ko eni e pale 100 tupu naʻe lau he pō. Ko e pale ʻuluaki, ʻemau tangutu mei he kōmiti ʻo sio atu, ko e kau cheer leʻo lahi taha naʻe maʻu ia mei heni, mei Mataikani, ʻuluaki. Ko e pale fika ua, ko e finemātuʻa tāvou taha naʻe maʻu mo ia heni. Sai, sai. ʻOku faingataʻa kiate au ke u ʻilo pe ko fē tokotaha ko ē ʻe ʻave ki ai e pale. He ʻikai te u ʻave au ki he kōmiti. Ka tau fanongo he ngaahi tangi fakaʻinitia, tangi kehekehe ʻoku haʻu mei heni. Sai. ʻOku ou kole atu kimoutolu ko ē naʻa mou kau ʻi he cheer ko ē, mou nunu ke ofi mai ki muʻa ki hē. Mo ki tata, mo ki tata atu pē naʻa ka taha paka. Mo ki tata atu pē tata. Ore, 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 ke ʻosi. Ore, ore. Sai. Ko hai e tokotaha ʻe ʻave ki ai hoʻomou pale? Mo ki tata ki kō, tata ki kō. ʻE ua, toto ange. He kākā e kau meʻa ia. Sai, kole ke tā meʻa ke tā mai ʻetau kiʻi foʻi pasi. Pea ko Pele, pea Vale ko ē, Paea. Pea mo Feʻao Talivakaola. Mei ʻAmelika. Mei ʻAmelika. Ka ko e naʻe ʻoku tau seni mai ki he money gram, tau seni mai pē ki he tau tā. Ko e hau ne fai tālunga ko ē. ʻAlu e Suva mo. Ko Suva mo. Meʻa ko Paula la mo Kai ko ē. Sai. Kole atu ko e maʻu pē ngaahi tālunga pea fakahoko mai. Kole atu ke tā meʻa ke tā mai ʻetau fasi. Ke ke. Pauli, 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 Pauli. Sai. Matei. Sai, fakamālō atu. Ko e tālunga ko eni te tau hoko atu ki ai, ko e tālunga ko ia ʻoku anga peheni. Ko e taha eni e ongo kiʻi fānau, ko e tamai mate eni pea mo e faʻē mate ʻa e ʻakapulu ko ē ʻa Mataika. Pea naʻa na kau mai he vaʻinga ko eni ko ē ʻa Mataika ni, pea naʻe ʻikai maʻu hana hoa naua ʻi Mataika ni. Pea fai ʻa e fakahemata ʻo maʻu ia he kalapu Haʻamo Taha. Pea ko e kau kole atu ki he kalapu mo taki mai ʻetau ongo fānau ki muʻa ni. Pea mou haʻu kātoa ai. Ngāue mai kalapu pea mo e Kole atu ke mou pasipasiʻi mai e ongo kiʻi tamaiki ko eni. Ko e kole ko ē pea mo e fakatangi ki he kalapu Haʻa mo Taha, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ʻa Mataika he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi fakatotoe hena, pea ke kātaki, ka tau tokoniʻi ange e ongo kiʻi tamaiki ko eni ʻe ua ko eni, ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito, Tama Fasitamea. Mālō, mālō Sinate. Sai, mālō ʻaupito. Kātaki e ongo fānau ko eni ʻa e kalapu, mo holomui atu pē ki he kalapu ʻo nofo hake, tau toki fakakakato nai. Sai, fakamālō ʻaupito e lava tālunga ko eni. Ko u kole pē ke holo pē muʻa hoʻomou meʻa, kae fakahoko atu e ʻofa ko eni. Ko e ʻofa ko eni, ko e ʻomai pē ʻa Meʻa Sione Tuʻivai, kae ʻumaʻā Lusiane Manakofua, kae ʻumaʻā Halaevalu Junior Manakofua. Ko e ʻofa ko eni, ko e paʻanga ʻe 2000, pasipasi mai ki ai. Ko e tokoni mai ia ki he kōmiti, pea mo e ʻo Hevaha Junior. ʻO Hevaha Junior. Pea mo fāmili ko eni. Fakamālō atu kiate kinautolu, fakamālō atu ki he fāmili ko eni tokoni ki he kōmiti, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻakapulu he ngaahi ʻaho ko eni. Tau hoko atu, kole atu ke tā meʻa, ke tā ma. Tokoni mei he ʻōfisa kolo, paʻanga 500 ma ua, sēniti 500. ʻŌfisa kolo. Sai, te u taki mai ki he tēpile ʻa e tokoni, pea mei he ʻōfisa kolo, Lasalo Lavemai, ko e paʻanga ʻe 500. Mālō. Tau talitali ki he tālunga, ka ʻoku teʻeki ke u taki mai, kole atu ke tā meʻa ke taʻimā tau kiʻi foʻi fasi. ko nautolu eni hao. Sai, Suva. Tālunga Pōhiva mo Sitani Laumaina, 559. Lelei. Tālunga ko ē ʻa Sitani Lavemai, pea mo Pōhiva, feʻunga mo e paʻanga ʻe 559. Pasipasi mai. Kole ke tā meʻa ke toe tā mai pea tau fasi mo tau talitali ai pē ki he foʻi tālunga ko eni. Pea ngalingali ko e hilifaki ʻa e laʻā ʻi he funga e fonua. Kuihena Mesake, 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 Mesake. Sai. Fakamālō atu heni, kātaki ʻo holo pē hoʻomou ʻilo, pea mo hoʻomou tangutu, kae Suva ʻoku fēfē? Ngalingali ko ʻetau tālunga fakaʻosi pē eni he efiafi ni. Sai, tuʻu maʻu. Ko e tālunga ko eni, ʻoku pehē ni hono fakalea. Paʻanga ʻe 5000. ʻOku ʻomai ia pea meia Tīmote Fevanga, Mele Tupou Fevanga Talivakaola, Mele Pivale Paea, Feʻao Talivakaola. Ko e tekiteki ia ʻo e tālunga ko eni, pea mo e tokoni ia ki he kōmiti ʻakapulu ko ē ʻa Mataika, pea mo e tekiteki ia ʻa Suva, kau maʻa Paula Matu, kae ʻumaʻā ʻa Mesake. Ko ia, kole atu ki he tā meʻa, ke tā mai haʻatau fasi. Mālō. Mālie, mālie. Paula Matu. Paula Matu, fiemaʻu koe ki loto. Mālō, mālō atu kia Mesake, kau maʻa Paula, pehē kia Suva, kau maʻa Lose, pehē ki he fāmili. Kae pehē ki he fakamālō atu kia Tīmote Fevanga, kau maʻa Mele Tupou Fevanga Talivakaola, kae pehē kia Mele Pivale Paea, kau maʻa Feʻao, ʻa e siʻi tokoni kuo mou fakahoko he efiafi ko eni, koeʻuhi ke fakalavalava ʻaki e fatongia ʻo e kōmiti ʻakapulu ʻi he efiafi ko eni. Sai. Kole atu, hoko mai leva pē tālunga ko ē ʻa Teitali Sala. Teitali Sala, hopo mai ki loto. Sai, kole atu tā meʻa. Tama Fasi tā meʻa. ʻO māfana taimi ni ko Tupou. Tama e ʻōfisa kolo. Kae pehē kia Teitali Sala. Sai. Fakamālō atu kia Tupou kae ʻumaʻā Lāsalo, pehē kia Mapu, kae ʻumaʻā Teitali Sala, ʻa e tālunga mālie he houa ko eni. Kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai ia, tokangaʻi naʻa mole ha meʻa ha tamasiʻi. Toe ʻi ai ha tālunga? Sai, ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa Manusiu, kae ʻumaʻā e hoa, pea pehē ki he siʻi fānau. Pea mo Lili, pea mo ʻUhila Tupou. ʻA ia ʻoku fai ia ʻe heʻena ongo tamasiʻi, pea mo Saia ʻOfa, pea mo Lita. Fai ia ʻe Sitani, ʻa Tei Lisala, pea mo Soeli Faupula. Kole atu ki he tā meʻa, ke tā mai ha fasi. Pea mo ʻena tekiteki. ʻEna tekiteki, taki paʻanga 1000 pē. Sai, ko e tekiteki e tālunga ʻa Soeli kae ʻumaʻā Sitani Tei, feʻunga ia pea mo e paʻanga taki 1000. Sai, ko e tālunga ko eni, ko Soeli Faupula ne kole mai, ki ai ha taha naʻe ʻeva ki Haʻano, manako fefine ki Haʻano, pe kongaʻi Haʻano, pe nofo ki Haʻano, pea kātaki, ko ʻene meʻa mai pea mei Haʻano. Mou kātaki, ko Sitani Tei, ko e foha pē ia ʻa Muli, pea mo Tiana. ʻA eni ko e mei Holonga. Kātaki tā mai ʻetau fasi. Mālō. Pea naʻe faiako taumata. Kae pea mo Tēvita. Tēvita pea mo Taumata mo ʻUnuʻunu mai ki heni. Kole ke tā meʻa ke tā mai ʻetau fasi ka tau talitali ange ki he ongo meʻa ko eni. Tae. Uau. Longoaʻa e meʻa. Sai. Mālō. Sai, tuʻo maʻu pē, fakamaopoopo mai e tālunga ni, fakamālō kia Manusiu, kae ʻumaʻā e hoa, ʻa pē kia Lili, kae ʻumaʻā ʻa ʻUhila, pehē kia Saia ʻOfa, kae ʻumaʻā Lita, pehē ki he fānau, fāmili, mo fakahikihiki ʻoku fai he efiafi ko eni, ki he ʻuhinga kia Stan Tei, kae ʻumaʻā Soli Faupula ʻi he efiafi ni. Kole atu kia Tēvita, Tie ʻEukaliti. Nome ki loto. Ko e tālunga ko eni pehē ni hono fakalea. ʻE faiako, ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu maʻau. Kuo ʻosi tokonaki pē ʻa e koloa maʻau, pea kuo ʻosi tokonaki pea mo ho tekiteki, pea mo e kava. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke u fakahaaʻi, pea kuo u hanga ʻo haʻi mo e fuʻu pulu moʻui. Ko e meʻaʻofa ia pea maʻau, pea mei he fāmili ko eni ʻo Suli Tomuʻa, kae ʻumaʻā Latai, kae pehē ki he fāmili he houa ko eni. Ko Tie ʻEukaliti. Kātaki fakamolemole, ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe Moneata maʻau. Hala ia ko e mātuʻa masiva eni ia. Ko hoʻo uta, kuo ʻosi peki ia. ʻAve ia he ʻOtuʻanga ʻofa ʻa hengihengi, manatu ʻofa, maʻu ʻi Tongatapu hoʻo ʻofa, ʻa e kiʻi finemotuʻa ko ena ko Moneata. ʻIkai fakahaaʻi ia e houa ko eni. Kole atu pea ʻoku kole mai e tālunga ko eni, kole ki he ʻakapulu kātoa, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga, mou kātaki tulāfale ʻi he tālunga ko eni ʻa e faiako, kae ʻumaʻā e fāmili ko eni, kae ʻumaʻā ʻa Tēvita ʻEukaliti. Mālō, tama fasi. Fānau ʻakapulu. Mou ʻunu mai ki muʻa. Fānau ʻakapulu, mou meʻa mai ki he faiako ʻi loto. Fānau ʻakapulu, mou meʻa mai ki loto. Yes. Mālie, mālie. sai, mālō ʻaupito. ʻE taumata, ʻIa, ʻofa lahi atu pea meia Suli Tomuʻa, kae ʻumaʻā Latai, kae pehē kia ʻOfa pea mo e fāmili ko eni kiate koe. Ko e ʻofa ena ia, nau toki fakakakato atu ia nautolu ki ʻapi. Ko Tēvita, hingoa kakato, ko e fekau ke mavahe mei heni kuo ʻosi ʻatu mo e ʻata ʻa e transfer ko ho sēniti, pea ki he ʻalu mo ia. Mālō. Sai, tau hoko atu eni ki he tālunga ʻoku hoko, mei tālunga Sēkope Tuʻa. Fakahoko ia ʻe, fakahoko atu pē ia tokotaha ko e ʻanu mei fai tālunga. Mālō. Ko e kole pē ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi lōfaki. Ka tā moʻoku, ke u fakahoko atu ʻetau ʻolunga vaivai ʻa e ongo mātuʻa masiva ko eni. Ko Pele mo ʻOfa, ko ʻena tama ko Sēkope. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Ko e tālunga ko eni ko hono tekiteki ko e tola ʻe taha. Fakamālō. Mau ʻofa atu. Sai, tuʻu mai pē ko eni toe fetongi fasi. Sai, fakamālō atu kia Pele, kae ʻumaʻā ʻOfa, kae ʻumaʻā e fāmili ko eni, fakamālō atu kia Sēkope, ʻa e tālunga, kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e tālunga ko eni. Sai, ko e tālunga ko eni ko ē ʻoku hoko, ʻoku ou pehē ni. Ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ko eni ʻoku kole mai he tokotaha ia ko eni, pea kuo pau ke u talangofua ki ai. Ko e tokotaha eni ia pea mei Painituʻa, pea mei Havelu, pea ʻoku fai tuʻutuʻuni mai ia kiate au. Heʻikai haʻu ia tālunga ka te u fai ʻene tālunga. Tamasiʻi ko eni ko Teita Fekeʻila. Ko e kiʻi tamasiʻi fakahela pea fakapiko. Ko e ʻomai hano konga ʻi Havelu ke fai tuʻutuʻuni mai kiate au. Sai, pea ko ʻene kole ko ē ʻomai, kau Havelu kotoa pē, pea mo e kau Ofu kotoa pē, mou kātaki ʻo meʻa mai ki loto, ke fakafofongaʻi ʻa e tālunga ko eni ʻa Teita Fekeʻila. Pea ko e tālunga ko ia, te u hanga ʻe au ʻo fai e tālunga ko ia. Mālō. Matuku. ʻAi matuku. Ē? Mālō, mālō. Mālie, mālie tālunga. Mālie, mālie. Sai, fakamālō kia Teita Fekeʻila kae ʻumaʻā Peni, ʻAne kae ʻumaʻā ʻAisea, kae pehē ki he fāmili. Mou kātaki mai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa loto ko eni. ʻE Liumaikotuʻa kae ʻumaʻā Mapo Tufutele, kae pehē ki he tangataʻifonua kae ʻumaʻā e fefineʻifonua Mataika, ʻi he houa ko eni. Naʻe kau foki eni ʻi he tukupā ʻa e Kōmiti ʻAkapulu, kae ʻumaʻā e fānau ʻAkapulu, ka faifai ange kuo ikuna ʻa Mataika ʻi ha pale, ʻe toʻo ai ʻa e peseti ʻe 10 ʻo e pale ko ia, ko e meʻaʻofa ia, pea maʻa e kau taki lotu kotoa ʻo e kolo ko eni. Pea mou ʻiloʻi kotoa pē naʻe ikuna Mataika ni ʻa e pale, pea ko eni kuo ʻomi he kōmiti ʻa e pale ko ia, ʻo fakahoko mai, ko e peseti eni ʻe 10 ʻo e pale, ʻoku ʻomai ia ʻi he sila ko ē. Pea ʻe foaki ia ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana, ke toki faʻiteliha atu ia ʻi hono fakahoko atu ki hono kaungā faifekau ʻa e silini ko. Kole atu ke mou pasipasi mai ki ai ʻi he lava fakahoko ʻa e fatongia ko ia pea mei he sea, kae ʻumaʻā e Kōmiti ʻAkapulu, kae ʻumaʻā e fānau ʻAkapulu ʻi he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito, toe ʻi ai ha taha ia ʻene tālunga. Sai, kole ke tā meʻa, tā mai pē ha fasi kae ʻai ke kiʻi ulo mai mahala. Ka tau toki fakakaukau ai. Mālō. Kātaki, kātaki, ongo taunga, toe toʻotoʻo mai pē naʻa ʻuha. Toʻotoʻo mai naʻa ʻuha. Sai, Makisi, Makisi, Makisi. Sai. Tālunga ko eni ʻoku tau hoko, ko e tālunga ia ʻa Lose, kae ʻumaʻā ʻa Leo, pehē ki he fānau, kae ʻumaʻā ʻena tamasiʻi ko Mākisi. Ko ʻena Tamea, Tama Vasi. Mālie, mālie, Mākisi. Sai, mālō kia Leo, kae ʻumaʻā Lose, kae pehē kia Mākisi, kae ʻumaʻā e fāmili, he houa ko eni. Kātaki fakamāʻopoʻopo mai. Sai, ko e fakamolemole pē, ko e ʻilo pē ʻoku māʻuloloa, ka ʻikai ke taʻofi ai e māfana. Kole atu kia Sefo Sakalia kae ʻumaʻā e mali, hoa, fānau, mou meʻa mai ki loto ki hē. Sai, Sefo kae ʻumaʻā ho hoa, pehē ki he siʻi fānau. ʻOku ou maʻu tōmui pē ʻa e polokalama ko eni pea u fanongo ai. Pea ʻoku ou lele mai pē ke fakaaʻu mai ʻeku ʻofa ko eni pea meia Tino Latailakepa. Kae ʻumaʻā Mele, ki he fāmili Latailakepa. Ko ʻenau meʻaʻofa maʻau, kae ʻumaʻā siʻo hoa, kae pehē ki siʻo fānau. Tekiteki tālunga ko e paʻanga 500, pea mo e koloa ko ena maʻau, moua ia, mālō. Tā ka meʻa. Sai, fakamālō atu kia Mele, kae ʻumaʻā Tino, Lataila Kepa, kae ʻumaʻā e siʻi fāmili, tokoni ʻoku fai, fakamālō atu kia Sefo kae ʻumaʻā e hoa, pea ki siʻi fānau. Kātaki fakamāʻopoʻopo atu e ʻū meʻa ko ena, tuku atu ki he feituʻu tonu ke tuku ki ai. Mālō. Toe ʻi ai ha taha, toe ʻi ai haʻane tālunga? Sai, fakalongolongo hifo. Ngalingali ko ʻetau tālunga tāpuni eni. Ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa Fono Pipi. Pea mo Paea Pipi. Pea mo Maika. Pea mo e fānau. Ko e faleʻi tālunga ko eni ʻoku pehē. Sai, ʻoku ou fiemaʻu ʻa Maika ki loto. Maika Pipi. Ko e faleʻi tālunga ko eni ʻoku peheni hono fakalea. ʻE Maika, ʻoku ou ʻilo ʻe au ia ʻa e tangutu ko eni ko ē, ʻa e finemātuʻa ko eni muʻa ko ē. Pea ko e mata ko ē ʻeku lalanga, ko au tokotaha pē ia ʻoku ou ʻilo ki ai. Pea ʻoku ou ʻosi tolotolo au ia ʻo ʻave ʻeku lalanga ʻaku ia kia Maika. Naʻa faifai, kuo ngali kovi ʻeku lalanga he ngāue ʻa e finemātuʻa ko eni. Pea ko ia kuo ʻosi hanga ʻe au ia ʻo ʻoatu pea mo e tekiteki ʻo Maika ko e paʻanga ʻe 1800. ʻOsi ʻave au ia kia Maika. Ko ia ʻoku ou tuʻu pē au ia ʻi he efiafi ni, ke u tuʻu pē au ia ke u fakamālō atu, mo fakafofonga atu ʻa e fāmili Pipi he pongipongi, pea kotoa pē ʻoku ou fakakiʻi nai he koloni, koeʻuhi ko e fānau ʻa Kapulu, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻa Kapulu. Leveleva mālō. Kole atu pē he pīpī ia mo e lea. Kole mai pē he tangata ia pule pīpī, kae ʻumaʻā hono hoa pīpī, pea pehē ki he fāmili pīpī, pea pehē ki he masiʻi ko e pīpī. Tā mai pē vai ia ko Tufutele ke nau tālunga ai kinautolu. Sai, fakamālō atu eni ki he kau pīpī, kia Pono kae ʻumaʻā Paea, kae pehē kiate kimoutolu e fāmili, ʻa e tālunga mālie ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakakaukau, ngalingali ko ʻetau feʻunga ia. ʻA e te ke fakaʻosi ʻetau polokalama, fakaongo atu heni pea mei he sea, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu, kae ʻumaʻā e fānau ʻakapulu hono kātoa. Fānau ʻakapulu, ka hili eni, pea mou kātaki hake ki holo, fakakakato ai homou fatongia pea mo e kōmiti he efiafi ni. Fānau ʻakapulu kātoa, kiʻi fanongo lelei ki ai, ke maʻu moutolu ʻe he sea, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu, ke mou meʻa kātoa hake ki holo ʻi he efiafi ni, pe ko e holo ko ena, pe ko e holo ko eni, ʻe fakakakato ai homou polokalama ʻamoutolu ʻi he efiafi ni. Mālō ko ia pē, ka u teʻeki fakaʻosi he sea ʻa e meʻa, ko u ʻoatu eni ʻa e kole fakamolemole kiate kimoutolu, tangataʻifonua kae ʻumaʻā Finefonua Mataika, pea pehē ki he ope, pea pehē kiate kimoutolu houʻeiki fanongo kotoa pē he ʻaho ko eni, pea naʻe ʻi ai ha ngaahi lea ʻe ʻikai hoa pea mo taau, pea mo e polokalama Mataika ʻi he ʻaho ni, kole ke u hūfanga atu he talamalu e fonua, leveleva e malanga tatau atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu naʻe fai ʻaki e ngaahi lea mo e ngaahi polokalama e efiafi ni. ʻOku ou laveʻi pē kuo fuʻu māʻuloloa e polokalama. Pea ʻoku ou fakamolemole lahi heni ki he kau fakalangilangi, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. ʻOku ou ongoʻi ʻa e faʻahinga taimi ʻoku mou fakamoleki, ʻo mou tangutu ha houa ʻe 5 lōloa ʻi ha polokalama. Ka neongo ia, ʻoku fakatatau pē ʻa e polokalama ʻa Mataika ki he tunameni lōloa taha ko eni he māmani ʻoku tau feʻao mo ia. Ko ia ʻoku ou fakamolemole lahi atu ki he fakalangilangi, kae ʻumaʻā e fakafofonga, Tomu Fā, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. ʻAi pē ke ngali mo ha polokalama ʻakapulu lōloa, ʻai mo ha foaki pale lōloa. Ko ia ʻoku ou fakamolemole lahi atu, pea fakatapu ki he houʻeiki ʻo aʻu ki he haʻa matāpule pea mo e kakai kotoa. Te u feinga ke u kolosi nounou ka tau fakahoko ʻetau polokalama foaki pale. Pea, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia mei he motuʻa ni. ʻAmanaki ke u lea ka ko e tuʻu mai e fuʻu meʻa faitā ko ē ʻoku ou meimei manavahē au. He ʻoku ou sio ki he kau ʻakapulu mo ʻemau timi, ko ʻemau feohi mai he māhina ʻe nima. ʻIkai ke nau pehē ke ʻoange ha kiʻi meʻi kava ʻe faitā. Faitā, ʻoku ou fakaafeʻi koe, ʻosi eni pea ke haʻu ki he holo ʻa e Siasi Tonga, te mau ʻoatu ʻemautolu hoʻo meʻi kava mei ai. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻofa, ko e anga ʻetau feohi ʻoku pehē. Neongo ʻoku ʻikai ke ta maheni ka ko hoku ʻasi ko ē he ʻata, sio mai haku fāmili pea mo e maheni mo e toʻu ako mo e toʻu faifekau fakataha, ka ne taua koe. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi lea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Mataika kotoa, fefine pea mo e tangata, fāmili pea mo e ngaahi feleni kotoa pē, hoʻomou lava mai ke fakahoko ʻetau polokalama. Neongo ʻoku fakanounou, ʻoku pule pē taimi, ko e fānau ʻakapulu hangē ko e lave ʻa e MC he efiafi ni. ʻOsi eni mou kātoa hake holo ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, fakakakato ʻetau foaki e ngaahi pale. Ko koe heʻikai te ke ʻi ai, mahalo ke feinga pē koe ʻoku ou sio ke lahi e kava mo e sēniti, tuku ai ke mau vahe kōmiti ia mo e fakaʻofa. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e lea mo e fakamālō mei he motuʻa ni. Meʻa pē ʻoku ou fakatauange ke ʻi ai ha ʻaho, mou mātuku atu pea mou mātuku pea mo e ʻEiki, pea mau nofo mo e ʻEiki. Fakamālō lahi atu ki he tokotaha kotoa, ka meʻa pē ʻoku hangē ko e kole fakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou mei he mātuʻa fai fatongia ni, mau hūfanga atu he lotu. ʻOatu e ʻofa kiate kimoutolu, pea mo e tuʻa ʻofa atu, leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Fakamolemole pē ke tuku ke fai haʻatau lotu tuku. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku taʻe hano tatau ʻa e fakaofo hoʻo palōmesi. Talu mei tuai hono fakaʻamua e tōmui ʻo e fatongia naʻe fuesia ʻe he hako tupu ʻo e funga tufutele. ʻOku ke hanga ʻo uki ʻa Tonga pea mo e Tokelau, Hahake pea mo Hihifo, kae ʻumaʻā e ope, ke mau kātoa ki he funga tufutele, ke mau fakamoʻoni ʻa e taʻemamotu hoʻo ʻofa. Ko e talēniti naʻa ke fakafoaki ʻo fakaʻinasi ʻaki siʻemau fānau, kuo mau luva atu hono langilangi ke fakateunga ʻaki ho huafa. Pea ko hono fakaikuna ē, kuo mau tomeʻe fiefia ai ʻi he kelekele ʻeiki ko ē, ke mau kei fakamoʻoni ko koe pē homau tauhi. ʻOku meʻa heni ʻa e fakalangilangi, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu ʻo e Vahefonua Vavaʻu, kae ʻumaʻā ʻa e sea e kōmiti ʻakapulu e funga tufutele, kae ʻumaʻā hono kau mēmipa. Fēfē ʻa e kau taki lotu, siʻi kau toulekeleka, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻoku mau hahaʻo. Neongo kuo fola honau kakava, ko e fakahaaʻi ʻenau ʻofa ki he fānau tama ʻi he funga tufutele. Ka ʻi heʻemau mahinoʻi, ko ʻemau fai pē ki he langilangi ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ko ʻemau aʻusia e fakaʻosinga. ʻAmanaki ke mau foki ki homau ngaahi fokoutuaʻanga. Teuaki mo hono poʻuli, ke ne hanga ʻo ʻufihia e funga e maama ʻoku mau ʻi ai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻafeitaulalo ho kaati ʻāngelo. Fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi tangata takitaha. Ka ko ho finangalo, ke mau aʻusia hono fakaʻosinga ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu. Fakamolemole ʻoua naʻa ke mamaʻo. ʻAfeitaulalo ʻa e fofonga ʻofa, ʻa e fofonga mōfia ʻa ē kuo fai hono fola he pō ko eni. Mau aʻusia hono tōmui, mau maʻu ai ʻa e mālohi. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fakahemata, tofiʻa e mā ʻo e moʻui ʻo fafanga kinautolu kuo ongosia. ʻAi ha melenga, lave ai kimautolu kuo mau fakaʻaongaʻi siʻenau ʻofa ni. Mau iku kotoa pē ʻo fai ho finangalo, ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻo feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lava lelei ia e polokalama makehe ko ia pē mei he vai ko Tufutele ʻi he efiafi ni. Pea ko e kātoanga fiefia eni, ʻa ia ko e fakaʻosinga eni ʻo e feʻauhi ʻakapulu ʻo e 2020. Pea naʻe fakahoko atu ia ʻe he kāinga ko ia pē mei he funga Tufutele. Mahino pē foki e māfana e kāinga, pea kamata pea mo e ngaahi teunga kehekehe pea foki e ngaahi koloa kuo foaki ʻe he ngaahi fāmili, e fānau vaʻinga ko ia, naʻa nau lava mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e vai ko Tufutele ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē mo Fono Tatafu. Fono, fēfē hoʻo vakai ki he kātoanga ko ē ʻaho ni? Mālō ko. Lava lelei foki eni e kātoanga ko ē ʻaho ni. Pea taimi ʻo tapu foki. ʻOku ʻi heni pea mo Fono Tatafu. Fono, fēfē hoʻo vakai ki he kātoanga? ʻE tuku pē ha fakamālō ki he ʻōfisa kolo pea pehē foki ki he kōmiti ko eni ʻa e PATOA. Nau faʻu e fakakaukau ko eni pea lava ai ke fai ha tunameni lōloa pehē ʻi fau. Ka ko ia ʻoku mau fotu ai ʻemau kōmiti ʻa e funga Tufutele ke mau lava ʻo kamataʻi ʻa e fakamāvae mo e siʻi fānau naʻe nau lava mai mei Tonga ʻo faitokonia ʻa e kiʻi timi vaivai ko eni mo e kiʻi timi masiva ko eni. Ko e fakamālō kia Vilisoni mo ʻene kau ngāue, ko e faingamālie kuo ʻomai maʻaku ke u lave atu ai, ʻo u fakamālō atu ai ki he funga Tufutele mei he lalahi ʻo aʻu pē ki he kau fānau. ʻA e fakamatavela pea pehē foki ki he ngaahi koloa kuo mou hanga ʻo foaki maʻa e kau fānau ʻakapulu. Pea ʻoku ou tui pē mahalo kapau te ʻi ai ha toe faingamālie ʻi he kahaʻu ke vave mai ke toe hokohoko atu ai ʻa e anga feohi mo e motuʻa ni foki ko e fakateunga ki he kōmiti, ko e motuʻa fafangu eni ʻa e timi ʻakapulu. Pea kuo pau ke u ʻā kimuʻa he 4:30 ʻo fafangu ʻa e timi ke lava ke fakahoko e fakamāsino. Ka ko e tui pē e kāinga, ko e ʻikai ko ha fatongia faingofua eni. Ka ʻoku ou manatuʻi lelei pē ʻa e feohi mo e siʻi fānau ʻi he funga Tufutele. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke u māvae mo e siʻi fānau ko eni. Neongo ʻenau lava mai mei Tonga, ka ʻoku hangē ʻoku fakavetevetengataʻa homau hua mo e siʻi fānau ko eni. Mālō ʻaupito. ʻE Fono, mahino pē foki ʻoku fakalakalaka e vaʻinga e fānau. Tautautefito ki he tuʻunga ko eni ʻa e ko e taʻu ni pea mahino pē foki ko e fānau tama e funga Tufutele kuo fili ia ke hoko ko e mēmipa e timi fakafonua ko ia ʻa Siapani. Pea ʻoku lahi pea mo e kāinga ko ia ʻi Tonga ni pea mo e ope ʻoku nau mamata mai ʻi he ope ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, ʻi ai haʻo pōpoaki pē kiate kinautolu hangē ko e fakalotolahi ki he fānau, tautautefito kinautolu ko eni Siapani. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻoku ou tui pē ko e lava e ʻū polokalama ko eni, ʻi hoʻomou tokoni mai e ngaahi foha mei Siapani, pea pehē foki kia Tēvita Tatafu, ʻoku ne lolotonga ʻi ʻIulope he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu, ko e faʻa tokoni mai fakasēniti, ʻo lava ke fua ki he fatongia ʻi he Funga Tufutele. Fakamālō atu foki ki ʻAmelika lahi, pea pehē foki ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, Pago Pago. Pea kole fakamolemole naʻa tō ha taha, ʻikai ke u lava lau hingoa, ko ia fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e lava polokalama ko eni mei hoʻomou ala mai ʻo tokoni mai. Mālō ʻaupito. Talamonū atu ki he toenga ko ē ngaahi fatongia he kahaʻu pea mo e kahaʻu ko ē timi Mataika. Ko ia, fakamālō koeʻuhi ko e neongo ʻoku ʻikai ke aʻu ki he meʻa naʻa mau ʻamanaki ai, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatetuʻa ki he kahaʻu. Ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e fakalakalaka e timi e Funga Tufutele, ʻe fai pē feinga ʻo kapau ʻe toe foki mai e tunameni ke fakahoko, ʻo ke toe fakalakalaka ange. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e timi kuo aʻu ki ha tuʻunga fakafiemālie ʻaupito. Neongo ne ʻikai ke mau lave ki he fainolo, ka koeʻuhi ko e taumuʻa ena naʻa mau ʻi ai, naʻa mau fakaʻamu ki ai ke mau aʻu ki he fainolo. Ka kapau ʻe toe ʻi ai ha faingamālie pehē ni he kahaʻu, ʻe fai e feinga lahi ke aʻu ki he tepi. Mālō ʻaupito Fana pea talamonū atu. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻOtua ʻofa ʻEiki atu. Ko Fono Tatafu ia, ʻe taha ia e kau moungaʻi tangata mo e kau huituʻa ko ia ʻa e kau poupou ko ia Mataika. Pea ko ena ʻoku fakalele pea mo poupouʻi e talēniti e fānau, pea kuo lava lelei he ʻaho ni ko e foha foki ʻo Fono, kuo fili ia ke hoko ko e mēmipa e timi fakafonua ko ia Siapani. Mālō ʻaupito Fono, pea ʻi he taimi tatau pē foki ko heni pea mo Seli Tuakalau. Ko Seli foki ko e taha ia e kau fokotuʻutuʻu ko ia e tunameni. Pea ko e taha ia hono fokotuʻu e ngaahi polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku fakahoko e maʻalali ko ia ʻo e ʻaho ni. Fiefia ʻaupito e kāinga Seli, hā vakai ki ai? Sio, ʻoku tau sio he ʻaho ni, fakamālō atu ki he faingamālie kuo lava ke maʻu ke fai ha kiʻi lea. Pea ʻi heʻene pehē, kuo mou lava pē ʻo mamata mai mei he ope, ki he fiefia ʻa e kāinga. Pea ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha tunameni pehē ni ia, mahalo ʻoku tau ui e tunameni ko eni ko e tunameni ʻa e senituli. Pea ʻi heʻene pehē, ko e taʻu kahaʻu, ʻe toe lelei ange mo toe sai ange. Pea hangē ko e meʻa naʻe fai ke lave ʻanenai, ko e ʻaho Pulelulu ʻe ui ai ʻetau fakavahe. Pea ʻi heʻene pehē kuo ʻosi komiti tokotaha kotoa pē naʻe vaʻinga mei Tonga ke nau toe foki mai. Koeʻuhi kuo mou sio pē ki he ngaahi tangai kava ko e koloa mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku fakaafe atu ki Tonga ʻEiki ki he kau vaʻinga lelei ko ia. Taʻu kahaʻu, tau toe ʻai ke toe lelei ange. Mālō. Seli, ko e fakakaukau foʻou kuo mou hū mai mo ko ia he taʻu ni. Tautautefito e hono tokonia ʻo e vāhenga ko eni. Kamata mai pē mei koloa aʻu mai ki Leimātuʻa. Fiefia ka ko e fiefia ʻa e ngaahi fāmili, pea pehē foki ki he fānau vaʻinga. Ko e hā leva hoʻomou fokotuʻutuʻu ke hoko atu pea mo e hala fononga ko ē ki he kahaʻu? Mou lava pē ʻo sio mai, pea mou sio pē ki he ope he fanga kiʻi meʻa. ʻOku faingataʻa foki hono feingaʻi ke langa e ʻakapulu heni. Naʻe mālōlō e ʻakapulu ʻi Vavaʻu ni feʻunga mo e taʻu ʻe 10. Pea ʻi heʻene pehē ko e faingataʻa kimautolu hono feingaʻi ke tātānaki mo fakaakeake ʻa e sipoti ko ia ʻi Vavaʻu ni, ke pātoloaki ʻa e talēniti e fānau. Pea neongo ʻene pehē, tau sio pē, tau ʻalu pē. Ka ʻoku ou tui ko e taʻu kahaʻu, ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ke toe lelei ange, ke toe fakalaka ange ki muʻa ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi he vahefonua Vavaʻu. Mālō ʻaupito Seli, pea toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tānaki mai? ʻOku talamonū atu ki he ope, mo kimoutolu ʻoku mou mamata mai. Hangē kuo mou lava ʻo laveʻi, fakamālō atu kia kimoutolu he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻi muli. ʻO laka hake paʻanga ʻe lau miliona tupu kuo huaʻi mai ki he fonua ko eni, ʻi he tunameni ko eni. Pea kuo ongoʻi ʻe Vavaʻu ni kātoa ʻa e lolotonga e fuʻu taimi Kōviti faingataʻa ko eni, ʻa e haʻu e silini ko eni ʻo tokoni kia kinautolu ʻi heʻenau ʻekonōmika. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou ʻofa lahi atu kimoutolu mo e fakamālō atu, koeʻuhi ko e ngaahi poupou kuo lava ke mou fai ʻi he maʻimoa ʻakapulu ʻi he vahefonua Vavaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Seli, pea talamonū atu ki he ngaahi fatongia. Mālō, mālō ʻaupito, mālō Soni. Ko e polokalama makehe ia ʻo e houa ni, ko e lava lelei ia e fakahohaʻa ko ia, pea mei he vai ko Tufutele, pea mei Mataika Vavaʻu e polokalama ko ia ʻo e foaki pale, pea mo hono fakalangilangiʻi ko ia e fānau ʻakapulu, fakataha pea mo e ngaahi fāmili, mo e kau poupou. Ko au Vilisoni Tuʻiniua, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.